Щӏыпӏэ куэдым зэбгрыпхъауэ щыпсэу адыгэмкӏэ пхужымыӏэну мыхьэнэ иӏэщ лъэпкъ зэхуэсыр нэхъыбэрэ егъэкӏуэкӏыным. Интернетыр къызэрыунэхурэ ди зэпыщӏэныгъэр зэхэпщӏэу нэхъыфӏ хъуащ. Ауэ пасэм зыр адрейм деж хьэщӏапӏэ зэрыкӏуэу щытам, дауикӏ, ар къыпэхъунукъым. А гупсысэр я тегъэщӏапӏэу адыгэ щӏалэгъуалэм зэман гуэркӏэ зэпыуа хъуа зэкӏэлъыкӏуэм нэгъабэ лъандэрэ псэщӏэ халъхьэжын щӏадзащ. Иджыблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу я лъэпкъэгъухэм яӏущӏэну, бэрэжьей къэс екӏуэкӏ джэгум хэтыну Налшыч къеблэгъахэт хьэжрэт адыгэхэр. Къалэ къыдыхьэпӏэм ахэм япежьащ щӏалэгъуалэ гуп. Черкессккӏэ къикӏа хьэщӏэхэр къанэ щӏагъуэ щымыӏэу ныбжькӏэ щӏалэт. И нэхъыбэм я щыпэ къакӏуэти лъэпкъ музейм яшащ, республикэм теухуауэ я щӏэныгъэр нэхъ куу ящӏын папщӏэ. Музейм я лэжьакӏуэхэм хьэщӏэхэр кърашэкӏыурэ гъэтӏылъыпӏэхэм щӏэлъ хьэпшыпхэр, ӏэрыкӏхэр ирагъэлъэгъуащ. Зыкъом мащӏэ мы джэгухэр зэраублэрэ сыт щыгъуи мыбыкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏи Къэрэшей-Шэрджэсымкӏи сыт щыгъуи зэкӏэлъывгъакӏуэ зэрыжаӏэри сыт щыгъуи абы нэхъ тхущокъу. Сыт щхьэ жыпӏэмэ нэхъ куэдрэ зэхыхьэмэ нэхъ зэрыцӏыхуну, нэхъ зэгъунэгъу хъуну, хабзэми бзыпхъэми акӏэ блэкӏа зэманым и историе жысӏэнщи, историехэм нэхъ щӏалэгъуалэ къашэхэр нэхъ хащӏыкӏыу хъуну. Ара нэхъ зытедухуэр. Джэгу къедгъэжьэжахэми джэгум нэхъ хащӏыкӏыу хъуну. Мыдей Зыгуэрым жиӏауэ, дэнэкӏи ущымыӏэми хабзэ езым иӏэжщ, ищӏэ. Мыбыкӏэ къакӏуэми, мобыкӏэ къакӏуэми, щыадыгэкӏэ псори зы хабзэ зыу щытын хуейщ, ищӏэ. Нэхъ зэхыхьэмэ, нэхъ зэхэкӏмэ, псори ящӏыну солъытэри, абы нэхъ депхауэ долажьэри, нэхъ тщӏызэхыхьэри ара. Нобэ тӏощӏрэ плӏырэ дохъу. Машинэ цӏыкӏум ису иджыри нэрыбгэ зытхух ди гъусэщ. Сытми щэщӏым нэс цӏыху дохъу. Япэрауэ, нэхъыбэрэ дызэкӏэлъыкӏуэмэ нэхъыфӏщ. Етӏуанэрауэ, иджырей зэманым къапщтэмэ гугъущ тӏэкӏу узекӏуэну. Акӏэ дызыхуейр ара, ди джэгухэр сэ си дежкӏэ къасщтэмэ, сэ сызэрегупсысымкӏэ жысӏэнщи, сыт щыгъуи арат яжесӏэр, иджыри къэс тхуэщӏкъым, ауэ Налшык дей зы махуэ екӏуэкӏыу, Къэрэшей-Шэрджэсым зы махуэ екӏуэкӏыу, Мейкъуапэ зы махуэ екӏуэкӏыу, зэтемыхуэхэу, мис апхуэдэ къэкӏуэгъуэхэм дей щхьэж щекӏуэкӏыр яцӏыхуу, кӏуэмэ, джэгур зэрыщыӏэр яцӏыхуу кӏуэуэ техуу, къафэу зэрагъэлъагъуу, хьэщӏэр ящӏу, амырами джэгум дей догъэлъагъуэ. Хьэщӏэр къэкӏуамэ, щӏалитӏ бзылъхугъэм къыхашкӏэ хъыджэбзитӏым къыхашу апхуэдэу къызэрытрашэхэри нэхъ щызэкӏэлъыкӏуэкӏэ хьэщӏэр яцӏыхуу, хьэщӏэр ялъагъуу, нэхъыбэ хабзэ нэхъ джэгум дей нэхъыбэ хабзэхэр нэхъыбэу ящӏу, нэхъ зэрахьэу тлъагъуну ара нэхъ дызыхуейр. Гупым я нэхъыбэр щӏалэгъуалэми, нэхъыжьу зы яхэтт. Пшынауэ Чырбыж Зуретэ Къэбэрдей-Балъкъэрым куэдрэ щыӏами, гукъыдэжышхуэ иӏэу иджыри зэ къэкӏуат я лъэпкъэгъухэм яхэплъэну. Сэ срогуфӏэ, мис мы унэм дей дыкъызэрыкӏэ, музейм дыкъызэрыкӏыхьар, мыдежым хуабжьу зэгъэзэхуауэ псори хьэлэмэту ялъагъур. Къызэрекӏуэкӏар адыгэр, зэрыщытыр, зэрыхъунурхэр езыхэм я пащхьэ идолъхьэ, къралъхьэ, жьыгъэу хэт сыт зыхузэфӏэкӏым къимыгъанэу кумкӏым хэкум и цӏэкӏэ псоми халъхьа фӏыгъуэу яцӏыхур. Иджы сабийхэм ар ядгъэлъагъуу, ахэр акъылкӏэ еувалӏэу, псэкӏэ еувалӏэу, я псэр ауэ сытми мо еплърэ блэкӏыу щымыту, ауэ я псэр хуэдзакъыу, гукъанэ ямыӏэу, езыхэри дунейр мамыру ахуэдэу зэхэтыну сыхуей. Нобэ екӏуэкӏыну джэгум щхьэкӏэ хуабжьу тӏэкӏуи мо согузавэ, ара щхьэм мобыкӏэ джэгу зэрекӏуэкӏхэмрэ мыдей зэрекӏуэкӏ джэгухэмрэ зэгъэпщытэжауэ, Адыгейм дей зэрекӏуэкӏхэр зэгъэпщытэжауэ, апхуэдэу куэдрэ зэрылъагъумэ сфӏэфӏт сэ, си щхьэкӏэ къасщтэмэ. Адреймкӏэ дунейр мамырмэ цӏыхухэри зэрылъагъуну, езы цӏыкӏухэри зэрыцӏыхуну. Лъэпкъ музейм хъарзынэу зыщаплъыхьа иужь, хьэщӏэхэм я лъэӏукӏэ гупым адэкӏэ зиунэтӏар Адыгэ унэ щапӏэращ. Мыбдежым Черкесск къикӏахэр зыхуэзар Адыгэ унэм и тхьэмадэ ӏутӏыж Мэжид и закъуэкъым. Щапӏэм щӏэтхэт а махуэхэм я хэкужь щыхьэщӏэ иордан адыгэхэр. Гъэщӏэгъуэнт укӏэлъыплъыну щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм къикӏыу зэхуэза адыгэхэм я уэршэрым. Мэжид пэшым щӏэту хъуам тыгъэ цӏыкӏу зырыз яритщ аби, хьэщӏэхэр къыщӏэкӏыжащ. Шыгъу-пӏастэ зэдашхыху, джэгум и зэманыр къэсри, хьэтиякӏуэм къэбэрдей къафэ хуэмкӏэ ӏуэхур иришэжьащ. Джэгум мыхьэнэшхуэ иӏэ. Нобэ джэгу къафэр хьэгъуэлӏыгъуэ хуагъакӏуэу щытмэ, джэгур къапщтэм езым джэгум и екӏуэкӏыкӏэр, джэгум и зэхэтыкӏэр, джэгур къыщӏежьар, джэгур щыӏэр, джэгур щызэхэтыр къапщтэу щытмэ, ар дауэ зэрыжыпӏэнур? Ар нобэрей бзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар нобэрей гъащӏэкӏэ жыпӏэу щытмэ, нобэрей бзэкӏэ, ар университетышхуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къафэр, пшыналъэр, цӏыхум и хьэлыр, и щэныр, и хабзэр, псори зэпхыжауэ джэгум дей къыщыбгъэлъэгъуэн хуей. Зыгуэрым жиӏэфа мыуэду. Адыгэ къафэм пщӏэуэ хэлъыр гъащӏэм къыщумыгъэлъэгъуэфмэ, утыкум укъыщӏихьэн щыӏэкъым, жери. Аращи, псори зытеухуэжар хабзэра. Адыгэ хабзэ зэрыжытӏэр, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ хабзэ жыпӏэу сэ сщӏэкъым, ауэ джэгуми хабзэ иӏэщ, джэгуми зы пкъыгъуэ гуэрхэр иӏэщ, джэгум зэхэтыкӏэ, зэхыхьэкӏэ, щытыкӏэ, увыкӏэ, нэгъуэщӏа. Псори ди щӏалэгъуалэм ар зиӏысыр ящӏэу щытмэ, къафэм къихьам езбыр игъэлъагъуэр и щхьэра е лъэпкъ къызыхэкӏара, нэгъуэщӏ гуэрхэм ихэм егупсысу утыкум щыбгъэзэщӏэн, щызепхьэн хуей хабзэр ящӏэу щытмэ, адрей хабзэри, адрей къыщагъэлъэгъуэнури мыкӏуэдыжу, нобэрей гъащӏэм псори щызэхуэхьэсыжауэ, мыбдеж къыщагъэлъагъуэр зы мэхъужри, щӏалэгъуалэм иримыгъэгупсысу хъуӏым, ара джэгум мыхьэнэ щӏиӏэр нобэрей джэгум. Япэу ара гухэхъуэщ, лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыжыну щытми, ди щӏалэгъуалэ ди щӏэблэра. Ди гуапэщ щӏалэгъуалэм хуэдэу дахэу зэхыхьэкӏэ яӏэу зэрыщӏадзар. Черкесск къикӏми, езыхэр кӏуэми, Майкоп Адыгейм къикӏми, Хы ӏуфэ Шапсыгъым къикӏми, ди щӏалэгъуалэр лъэпкъ гупсысакӏэкӏэ зыгуэрэ зэдагуэшыфу зэрызэхыхьэфыр ӏейуэ ди гуапэщ, дахэщ, гъуэзэджэ. Мис уи гум хегъахъуэ. Модэ проспект Лениным укъыщытехьам дей ди пшынэм и макъыр зэхыбохри абы гум хегъахъуэ. Тхьэразэ къыхэхъу дэтхэнэ зы щӏалэгъуалэм щыщу мыбы лэжьыгъэ хэзылъхьа, пщӏэнтӏэпс хэзылъхьа псоми тхьэразэ къахуэхъу яжысӏэну сыхуей сэ гукӏэ псэкӏэ. Щӏаблэ димыӏэмэ дунэхъуауэ ара, мис тхьэразэ къахуэхъу псоми. Си гуапэщ нобэ Иорданием нэс къикӏыу, Шэрджэс нэс къикӏыу, апхуэдэу щӏалэгъуалэ куэд къызэрытхуэкӏуар зэрытлъагъущи, мис и щӏыбагъымкӏэ джэгушхуэ, щӏалэгъуалэр уэру къекӏуэлӏащ, цӏыху блэкӏыу блэкӏыжым яфӏэгъэщӏэгъуэну къытхохьэр. Нэхъыбэ дыхуху нэхъыфӏщ, цӏыхум нэхъ ягу дыхьэу, нэхъ ягу ирихьу джэгур къызэретхьэжьэжар екӏурэ ещхьу къызолъытэри, Дыхуейт дэ абы. Адыгэ лъэпкъыр, адыгэ щӏалэгъуалэр дыхуейуэ къызолъытэ сэ абы. Мы нобэ екӏуэкӏ ӏуэхугъуэм сыт иджыри хэлъхьапхъэу къыпщыхъур? Иджыри джэгур сыткӏэ ебгъэфӏакӏуэ хъуну къыпщыхъурэ, Науркъан? Иджыри ебгъэфӏакӏуэ ӏэджэкӏэ хъунущ, ауэ ахэр псори жысӏэну сыхуейкъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, дяпэкӏэ фыкъакӏуэм нэхъ флъагъуу, нэхъ флъагъурэ хэфлъэгъуэну. Фэ езым флъагъуну нэхъ къызощтэ, сэ иджыпсту псори жысӏэ нэхърэ. Ауэ зы тӏэкӏу къыфхузэӏусхыфынущ. Дяпэкӏэ мис мы макъамэхэм нэмыщӏ уэрэд тӏэкӏухэри жаӏэ уэдурэ нэхъ щӏалэгъуалэ уэрэджыӏакӏуэхэр къедгъэблагъэурэ тщӏынущ. Ауэ адэкӏэ иджыри нэхъыбэжи дигу илъщ, ауэ ахэр псори жысӏэнукъым иджыпсту. Мис мыуэдэ махуэ куэд адыгэ лъэпкъым куэдрэ Тхьэм къыдит. Мы Налшыч щытщӏащ, адэкӏэ Шэрджэсми пытщэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, Адыгей дыкӏуэнщ. Хамэ къэралми мис ауэдэу дэнэ адыгэ щызэхэсхэм, адыгэ щисхэм. Мис абы псори зэгъусэу дыкӏуэуэ, псори дыкъыщызэхуэсуэ, адыгэ лъэпкъым и гур къэтӏэтыжу, и псэр зыщӏэтӏэтэжу, мис апхуэдэу джэгу дахэ зыщӏын псори Тхьэм дищӏ. Джэгур зэрыпщӏэщи, гугъу дехьа, гугъу дехьа, гугъум за лъэпкъ ӏуэху зепхуэм щыгъуэ гугъуу къэплъытэ, уи гури псэр бгъэдокӏри, тфӏэфӏейуэ, тфӏэдахэйуэ езым зигъукӏ мыхъуу догъэкӏуэкӏ. Зыгуэрыр хэкӏащ, ауэ Тхьэм и жыгуэркӏэ, Тхьэм и жыгуэр зэфӏэдгъэкӏа, псори дахэу, ди гуапэу дыгуфӏэу дыхэтщ. Черкесск къикӏа хьэщӏэхэр дауэрэ къэкӏуа хъуа? Езыхэр я гукъыдэжкӏэ къэкӏуауэрэ, хьэмэрэ фэ къевгъэблэгъауэра дауэт зэрыхъуар? Нэгъабэ хабзэ тщӏыщэмикӏи, дэ зы нэгъабэ дыкӏуа. Зэ къыдэджа езыри мурадкӏэ дежьащи, мис мы гъэмикӏи гукъыдэж езым яӏэт, дэри къэдгъэблэгъэн ди мурадри зы махуэ тедухуэрикӏи, хабзэ тхуэхъуауэ къыдогъэблагъэ зы лъандэрэ. Тхьэм жиӏэм адэкӏи дыкъылъыкӏуэнукӏи. Акӏэ джэгум иджыри хуабэхукӏэ екӏуэкӏынущи, джэгур щекӏуэкӏыну махуэ сытхэм теухуауэ, акӏэ джэгум зыгуэр щӏэуэ хыхьэну щытмэ е зыгуэр хэфлъхьэну фыхуейуэ щытмэ, мис абыхэм теухуауэ сыт жыпӏэфыну? Екӏуэкӏынущ, бжьыхьэ хъуху екӏуэкӏынущ, бжьыхьэ хэкӏуэта хъуху екӏуэкӏынущ. Илъэс къэс зэрыкӏыращ, хэплъхьэну къафэм джэгум хабзэжьым тетыну хуейщи, хэплъхьэнышхуи щыӏэкъым. Хабзэжьым тету щытмэ, нэхъ дахэ, нэхъ пэжри аращ икӏи абы тетуэ нэхъыжьхэм унафэ зэтхуащӏамэ, хэзыщӏыкӏхэм щӏэупщӏащи аращ. Лъэпкъым лъэпкъым хабзэ фымыгъэкӏуэд, нэмысым фытету. Дегэмэ, догуфӏэ, догуфӏэ, мис махуэ къэс зэрылъагъущ икӏи джэгум къекӏуалӏэ нэхъыбэж мэхъу. Ауэ адыгагъэ цӏыхум къилъытэжу щытми, къищтэжу щытми, къапыхуауэ зыгуэр хъуауэ щытмэ, нэхъ ди гуапэ хъуну къэс. Ауэ икӏи фхъумэ фи нэмысыр, фхъумэ фи хабзэр. Ара лъэпкъым жыхуиӏэр. Зыгуэр къывдэӏэпыкъуауэ щыт нобэрей ӏуэхур зэгъэпэщынымкӏэ? Уей, къыдэӏэпыкъуам Шэрджэсым къикӏа ди къуэшхэр кафе Тамерисым Шухран къэкӏуауэ псо тхуигъэхьэщӏа. Тхьэмахуэ къэс джэгу етӏэкӏуэкӏым икӏи джэгу нэужьым щыджэгуакӏэ псо тхуигъэхьэщӏэ. Пщыхьэщхьэшхым псом иригъэщӏри, и берычэт бесын дыхуейт. Абы нэмыщӏыжкӏэ адыгэ унэм Мэжид ӏутӏыжым икӏи абы джэгу къэс абы тыгъэ къыдет, джэгуакӏуэ къэфакӏуэм еттыжыну. Ар икӏи ар ди нэхъыжь тӏэкӏу димыӏэм, а тӏэкӏу димыӏэм игу къыдрагъэхьынти, псэушхуэ жесӏэну сыхуейт. Иджыри джэгур къызэгъэпэщыным зи гуащӏэ хэзылъхьахэм ящыщщ Бахъсэн къалэ дэт New Vision жыхуиӏэ видеостудием щылажьэ щӏалэхэр. Зы джэгу къэмынэу абыхэм ӏуэхум щхьэкӏэ узыхуеину ӏэмэпсымэхэр къашэри зэтраухуэ. Щӏалэгъуалэр сыхьэт хуэдизкӏэ къэфа иужькӏэ Хэкужь джэгум еплъыну, абы хэтыну къыӏухьат иордан адыгэхэр. Цӏыхубзхэр, хьэщӏэ цӏыхубзхэр мы джэгупщэмкӏэ мыдей къыдэвгъэувэ. Хъыджэбзхэр фыкӏуи къафшэ мыкӏэ мыдей къыдэвгъэувэ. Хьэщӏэ цӏыхухъу хьэщӏэр мис мы джэгупщэмкӏэ мыдей, моуэ мыдей къыдэвгъэувэ, фыкӏуи фыпежьи щӏалэхэр. Хьэщӏэхэр къохьащ, моуэ фыкъыдыхьэ хьэщӏэхэр мыкӏэ. Фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ. Иджы къэфэн зи хабзэ щыӏэмэ, хьэщӏэхэм джэгур утыкур еттынущи, пшынауэхэми абы адыгэм ди къэфэкӏэ къызэрыщӏэдзэ тӏэкӏу зытемыхуар мыдей щызэтедгъэхуэжынщ аби, я къэфэкӏэр фощӏэ, араӏэ, пшыналъэ тӏэкӏу нэхъ. Аращи, а къэфэну гукъыдэж зиӏэр къыдэтшурэ ирикъуху къэдгъэфэнщ, иужькӏэ бысымхэр къэфэнщ. Феуэ, пшынауэ! Куэду дигу ирихьа. Аращи, Алыхьым хъеркӏэ фщигъэӏэ, зигъэпсэу. Куэду ди гуапэ хъуа джэгури зэрытлъэгъуар. Итӏанэ дуней куэди къэткӏухьа, зэхэпха, дызамыша къэнэжа, фи куейр куэду дахэ, мэз зэкӏэ, зэхэпха. Аращи, бэслӏо къыддегъуар фи хуабэра, куэду хуабэ фи дей. Иорданием нэхъ хуабэ. Псы щӏэт, псы щӏэт фи ди деж гъущӏ гъущэ. Ара, къакӏуэхэм къыджаӏэж, хъыбару къахьым, зэхыдох зэрыдахэр, зэрымыстыр. Аращи, дэри дегушхуэ абы дыкъэкӏуа. Уэрирэ, уэматэ, уэмазэ, уэмазэ, уэмаджэ, мазэшэ, мазэшэ, мэхъуахъуэ, мэрыхъуэ, мэрыбзэ, уэмэджэ, мэджэгу, хьэгъэдэджу мэгугъэ, зэфӏэгъуагъыр мэгугъэ, гъавэбэву мэгугъэ, лъагъуныгъэу мэгугъэ, дыгъэщыгъэу мэгугъэ, щӏалэгъуалэу мэгугъэ, адыгагъэу мэгугъэ, хьэрмэгъищэу мэгугъэ. Пщыхьэщхьэм и кӏэухыу Думэныщ Ӏэулэдин джэгум къыхэжаныкӏахэм ӏутӏыж Мэжид къыбгъэдэкӏ тыгъэхэр яритащ. Мыпхуэдэ хабзэ дахэ фи зэхуакум щӏалэгъуалэм дэлъым хуэдэу дэлъуэ, фыщӏемыгъуэжу, фефӏакӏуэ зэпыту, фӏы фщӏэ зэпыту, фи гум илъыр фӏыуэ щыӏэр къывэхъулӏэу Тхьэм фигъэпсэу. Ди хьэщӏэу, нетӏи жысӏа къыщедгъэблагъэм щыгъуэ ди хьэщӏэу, Иорданием къикӏауэ, ди къуэшу, ди шыпхъуу къэкӏуахэр фыкъеблэгъэж, фыкъэкӏуэж. Дызэкъуэш, дызылъэпкъщ, зым дыкъыхэкӏа, зылӏ дрибынщ, зы унагъуэм дыкъыхэкӏа, зы бзэ, зы адыгэбзэ, зы хабзэщ тхэлъри, Тхьэм дригъэфӏакӏуэ, мыдрей хьэжрэтымкӏэ, Черкесск къикӏа мэлажьэ ара? Къикӏари, фэ щхьэкӏэ фыкъеблагъэ жытӏэни, мы дэ дыжь псы фыкъикӏауэращи, дызэхэхъуу, дызэкъуэту, дызэрылъагъуу, дызэрыгъэбыдууэ, дызэрыгъэлъапӏэуэ дунейм узыншэу тетын лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Иорданием къикӏауэ и къэфэкӏэкӏэ, и зыӏыгъыкӏэкӏэ, и дахэкӏэкӏэ, ӏэщабэу, ӏэщабэу, ӏущабэу, фӏэрафӏэу, ӏумахуэу зы хъыджэбз цӏыкӏу яхэтщ, къакӏуэ къэкӏуатэм ди мыр тӏых. Адыгэ уей-уей! Упсэу пшынауэ! Упсэу бэрэбэнауэ! Упсэу пхъэцӏычауэ! Упсэу пхъэдыркъауэ! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Мис апхуэдэт Хэкужь джэгур. Хэтауэ хъуам гукъинэж зэращыхъуам шэч хэлъкъым. Зы махуэкӏэщ къафэм адыгэ лъэпкъ зэкъуэчам и ныкъуэр зэрызэхуишэжыфар. Ауэ Бжэныкӏэ Мухьэб зэритхауэ щытащи, зы хъужынщ ди къуэпсыр.